Altın beşik halq teatri İzümovka köyüne ve Sudaqqa yol ala. Sevimli artistlerimiz Beş daqqa nefes spektaklini kösterecek. Eyecan ve közyaşlar, şaqa ve teren manalı fikirler, Beş daqqa nefes spektakli qırımtatar sanatınıñ parlaq qısımı. Komediya ana-babalar ve balalar arasında munasebetler meselesini kötere. İsmetniñ balaları babasınıñ cenazesine kelmediler. Şaşılacaq şey. Men deyim ne? Yarın men ölsem, menim ölüm de öyle saipsiz qalıp ketecek. Belli artistlerimiz, Dilâver Settarov, Seytabla Memetov, Dilâra Acımambetova, Luiza Useinova, Emine Cevdetova, Gülnara Plancıyeva, Alim Ablayev ve Aliye Bekirovanen körüşüvni qaçırmañız, rejissör Bilâl Bilâlov. Spektakl iyülniñ otuzında İslâm Terek rayonınıñ İzümovka köyünde yerleşken Medeniyet evinde saat on sekizde taqdim etilecek. Avgustnıñ ekisinde Sudaq şeeriniñ Dolina Ros medeniyet evinde saat on sekizde kösterilecek.